the Avions. Oh, Eli Rabbah, l'autorité spirituelle spiritual authority contre France, against France, Italie, Amérique, oh Sarabah, Angleterre, par le pouvoir, by the power, le sang d'agneau de Dieu, the blood of the Lamb of God, par le pouvoir, by the power, le Saint-Esprit qui se menace, soit détruit au nom puissant de Jésus. in the mighty name of Jesus. Soit détruit au nom de Jésus. Destroy in the name of Jesus. Soit détruit au nom de Jésus. Destroy in the name of Jesus. C'est toute compagnie de avions. All the complete Protège-les protect them contre attentats against sataniques, Satan. islamiques, au nom de Jésus. In the name of Au Jesus. nom de Jésus. In the name of Au Jesus. nom de Jésus. In the name of Jesus. Un autre attentat, yes. Another attack. Un autre attentat. There's another attack. Italie, Italy, Amérique, États-Unis, America, United France, States, Angleterre. France, England, Par le pouvoir by the power, de Saint-Esprit, Holy Spirit, Jésus-Christ de Nazareth, Jesus Christ of détruis Nazareth. cet attentat au nom de Jésus. Attack in the name of Jesus. Viens, Seigneur Jésus, viens sauver Come and save tout avion all the dans planes le nom de Jésus. in the name of Jesus. Merci à toi, Papa. Thank you, Father. Sois béni, Be blessed, Saint-Esprit. Holy Spirit.